Sanctissimi Patris Benedicti, Regula, caput quintum decimum. Alleluia, quibus temporibus dicatur. A Sancto Pascha, usque Pentecosten, sine intermissione dicatur, Alleluia, tam in salmis quam in responsoriis. A Pentecosten autem, usque caput quadragesime, omnibus noctibus, cum sex posterioribus psalmis tantum ad nocturnos dicatur. Omni vero Dominica, extra quadragesimam, cantica matutini, prima, tertia, sexta, nonaque, cum Alleluia dicantur. Vespera vero cum antifonis. Responsoria vero numquam dicantur cum Alleluia, nisi a Pascha usque Pentecosten.